Bon tardi. Muchanan, boso ta yama bon tardi? Bon tardi. Hobennan, sorry. Danki pa ricibi nos den boso cas aki na Telbo. Nos ta hopi contento. Nos tabata tin tres dia sigur, ya, siman di preparacion pa e dia di awe pa nos celebra hunto cu hobennan rond Boneiru, pero tin hobennan cu a prepara algo special awe tambe. Nos ta celebra cu tur hoben. Dus nos ta encurasha boso tambe si boso topa hobennan awe, cu ora bon duna nan pabien, boso awe ta nan dia. Eigenlijk ta diesdos di augustus, pero nos ta celebr'e awe si. Pas. Pas. Amigu pas. Amiga pas. Kiko ta pas? Abo sa ki ta pas? Kon nos ta hasi yega na pas? Kon nos ta kon nos ta hasi yega na pas? Pero mas importante, kon nos por yega na mas? Pas, Kon bo por yega na mas? E ta kuminsá serka nos kada un na kas. Komo un mayor, e ta kuminsá ku edukashon. Tin ku lanta nos futuro di mañan ku stimashon. For di esaki tin miserikòrdia i tin pordon. Lanta e futuro ku rèspèt. Sòru di respetá i kaminda por duna bèk. Ku union nos por progresá. Si kada un di nos ta dispuesto pa koperá. En realidat, pas ta bini di e normanan resumí den e poesia, ku tin ku wòrdu siñá na kas ku despues por wòrdu praktiká den komunidat. Bon tardi na nos hóbennan. Hóben, e etapa mas vulnerabel i mas bunita di bida. Etapa ku boso ke baila, grita, bula, eksperimentá kosnan nobo, kaminda boso por kuminsá na identifiká boso mes i krea boso propio karakter. Etapa kaminda no ta tur ora boso ker tende o tuma konseho di boso grandinan. Etapa kaminda boso ta buska hopi bia e pas bou di boso mes hóbennan. Pero nos ku ta mayor mester ta habrí i kla pa yuda. Kaminda tin mester duna un man i ta mas fleksibel i komprensivo ku nos hóbennan. No kompará niun hóben ku otro, paso kada un ta distinto den nan mes estilo. Duna e hóben e konfiansa i espasio pa e por ser su mes, tambe pa e por haña e konfiansa den su mes. Siña e hóben semper kiko ta su responsabilidatnan, kiko ta su debernan pa ku kas i tambe debernan pa komunidat. Pidi un yudansa no ta nada malu, esei ta yuda bo den bo desaroyo pa futuro. Nos komo empleadonan di Telbo i Klamobile tambe ta kla pará kla pa duna un man na nos hóbennan den e mihó forma posibel. Meskos ku tin dia di mama, dia di tata, dia di mucha, tin dia pa nos hóbennan tambe. Pas, mi kier stashoná. Muchu den bo entrada? Sentral di porta? Despensá mi shon pas, mi kier komuniká, baila, kanta i gosa. Bula grita i tambe yora huntu ku esnan ku no tin pas. Lanta yega bo tambe i duna mi un man. Deseando na abo i boso tur un felis dia di pas i hopi bendishon.